Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt vastuolude kontrolli läbiviimist Autodesk Navisworks tarkvara näitel. Vastuolude kontroll on üks ehituse infomodelleerimise protsessi olulisi osasid. Seeläbi saame kontrollida, kas mõned süsteemid lõikuvad 3D ruumis või pole tagatud erinevate objektide vahel miinimumvahe kaugust. Näite failina me kasutame eelnevatel sammudel loodud mudelit nimetusega Navisworks algkursus. Vastuolude kontrolli töövahend on ligipääsetav ka Home ribabaanilt ning Navisworks tarkvaras kannab see nimetust Clash Detective. Klik sellel. Kuvatakse nüüd omaette palett. Hetkel ei ole meil ühtegi vastuolude kontrolli defineeritud, mistõttu palett ise on halltoonis. Seega esimese sammuna me klikime nupul Add Test ja anname ka nimetuse, sest ühes mudelis me võime defineerida erinevaid vastuolude kontrolle, et see läbi hiljem kiiremini neid uuesti läbi viia, kui näiteks osa mudeleid on uuendatud, värskendatud. Ma annan esimese testi või kontrolli nimetuseks näiteks MEP versus Sprinkler ning Enter. Jällegi veeru laius saan kiirelt muuta. Nüüd on mul ligipääs neljale alampaanile. Valin esmalt Rules. Siin saame valida, milliste komponentide vahel ja kuidas kokku langevusi vastuolusid kontrollitakse. Me valime Items in same file, mis siis tähendab, et me ei kontrolli kokku langevusi sama faili piires. Seejärel võime liikuda edasi paanile Select. Siin kuvatakse kaks valikugruppi, Selection A ja Selection B. Üldjuhul on mõistlik vastuolude kontrollile anda selline nimetus, mis sisaldab eelnevalt märgitud valikugruppide alammudeleid. Seega Selection A osas klikin ristist lahti ja valin Mechanical. Selection B osas teen ristist lahti ja valin Sprinkler. Panen ka tähele, et meil on võimalik minna üksikasjalikumaks, klikides omakorda ristist lahti ja valides mõni alamgrupp. Lisaks sektsioonide all osas on sisse lülitatud, millist tüüpe kokkulangevusi me kontrollime. Hetkel siis pindade põhist, mis üldjuhul peaks alati olema valitud. Samas on ka valik Lines, mis on taas rohkem mõeldud 2D käed joonistele, ning Points, mis on rohkem punktipilvedele mõeldud või punktidele. Valik Self Intersect, seda tasub tegelikult kontrollida eraldi seisvalt. Eelneva valikuga Rules paanil me tegelikult ka märkisime, et samas failis olevaid kokkulangevusi me ei arvesta. Sul on võimalik klikkida ka Use Current Selection, et esmalt valida mudelis objektid, mida soovid kaasata vastuolude kontrolli, ning seejärel valida see nupp. Hetkel me seda ei tee. Valik Select in Scene sarnaselt eelnevale võid teha ka nii-öelda vastupidi. Klikid sellel nupul ning valid seejärel mudeli komponendid, mida soovid vastuolude kontrolli lisada. Keskendume nüüd sektsioonile Settings. Valime tüübina Clearance ning sisestame Tolerance kui 50 mm. Sõltub siis mudeli ühikutest. Võime nüüd klikkida Run Test nupul, et käivitada vastuolude kontroll. Seejärel liigume automaatselt paanile Results. Meil peaks ühtekokku olema 127 vastuolu. Paneme tähele, et Results paani paremas servas on Display Settings, mida saan siis peita või kuvada. Hetkel on see siis kuvatud. Sellel paanilt saan valida näiteks ka värvitoone, mida siis kasutatakse valikugrupi A ja B osas. Meil on need hetkel punane ja roheline, aga neid saab muuta. Lisaks veendu, et poleks valitud Highlight All Clashes. See valik lihtsalt kuvab kõik vastuolud mis tahes vaates. Isolation sektsioonis saad valida, et tõstetakse esile konkreetse vastuolu esitus. Dim Other, et ülejäänud komponendid on halltoonis. Aga saad valida ka Hide Other, mis siis peidab need täielikult. Hetkel jääb Dim Other. Viewpoint sektsioonis saan valida sätte Animate Transitions. Kui ma liigun nüüd ühelt vastuolult teisele, siis selle juurde liikumine toimub just kui kerge animatsioonina. Kui sa seda ei soovi, saad selle sätte välja lülitada. Hetkel on meil siis esimene vastuolu valitud, aga saan Name Veerus valida ka järgneva või mis tahes vastuolu. Kui olen valinud vastuolu, siis saan mudelit pöörata, et vaadata ning kontrollida seda teise nurga alt. Vastuolude nimekirjas liigun päris nimekirja lõppu ning valin viimase Clash 127. Kui ma pööran mudelit, siis panen tähele, et siin olevad komponendid tegelikult omavahel kokku ei lange. Seega on siin ilmselt tegemist vahekauguse kriteeriumiga, ehk siis pole tagatud 50 mm.
olles endiselt real Clash 127 ja kerides riba paremale, siis ma näen kirjeldusena selle tüüpi, mis on clearance ning vahekaugus kui 29 mm. Tõepoolest 50 mm pole tagatud. Samas, olles analüüsinud seda vastuolu või leitud probleemi, me võime näiteks öelda, et see on okei. Selleks staatus veerus teen hüpiku lahti ja ütlen, et see on approved. Muudetakse vastava vastuolu värvitooni, mis on nüüd roheline. Seega seda enam ei loeta vastuoluks või kokkulangevuseks. Oletame, et me soovime aga nüüd kontrollida vastuolusid, mis reaalselt ka kokku puutuvad. Kui ma liigun paanile Select, siis varasemalt sisestasime tolerance kui 50 mm. Aga sisestan siia väärtuse 0 ja käivitan uuesti testi, run test. Nüüd on kokkulangevusi kokku mul 36. Millest üks on kui lahendatud, resolved, see on see, millele me lisasime kinnituse eelmises näites. Juhul kui sa aga soovid nendest lahti saada, mis on nii-öelda kinnitatud, võid klikkida nupul Compact All. Nüüd näed, et kokku on sul 35. Lisaks pane tähele, et New Veerus on sul 0 kokkulangevust. Samas, kui Results tabelis on staatus kui Active. Ehkki me saame iga kord selle ära muuta, et see on jällegi New, siis vahe seisneb lihtsalt selles, et kui me esmakordselt käivitame vastuolude kontrolli, siis see on staatusega kui New ja kui ta ka järgneva vastuolude kontrolli läbiviimisel on endiselt alles, siis selle staatus ei ole enam kui New, aga lihtsalt Active või siis endiselt olemas olev vastuolu. Ma võin uuesti sisse lülitada ka Highlight All Clashes ja seejärel vähendada mudeli vaadet, et näha hoonet kui tervikut ja lisaks ka siis, kus need 35 vastuolu asuvad. Laias laastus ma näen, et nad jooksevad ühel konkreetsel korruse tasapinnal. Iga vastuolu saame me siduda konkreetse isiku vastutusalasse. Selleks olles valinud kokkulangevuse, saan klikkida nupul Assign. Seejärel panen hetkel lihtsalt enda nime tähed ja okei. Tasub märkida, et ehkki meie eesmärk on jõuda 0 kokkulangevuseni, siis tihtipeale on seda väga raske saavutada. Vaatame lähemalt, kuidas vastuolusid grupeerida. Selleks Results paanil olles valin näiteks Clash 35. Kui ma pööran mudelit, siis ma näen, et see vastuolu on sprinklersüsteemi toru ning ventilatsioonitoruga. Oletame, et vastuolud 20 kuni 35 on sama tüüpi. Seega ma valin need vastuolud Shift-klahvi all hoides ning nüüd klikin nupul Group Selected Clashes. Parem klik New Group nimel ja Rename. Seejärel nimetan selle kui nihuta sprinkler süsteemi ning Enter. Tasub tähele panna, et kui me grupeerime vastuolusid, siis valitud mitu vastuolu on kui üks vastuolu ja selle võrra väheneb ka vastuolude kogu arv. Kui nüüd grupp valida, siis on klikkida nupul Assign ning panna taas vastutaja nime. Okei. Okay. Vastuolude kontrollist saadud tulemusi on võimalik üle kanda ka raportisse. Selleks valin paani Report, paani allosas Output Settings. Meendun, et Report Type oleks kui Current Test, kui mul on võimalik ka kõiki vastuolusid saata välja ühte faili või raportisse. Seejärel Report Format valin kui As Viewpoints ning valin linnukesega ka Preserve Result Highlighting. Üleval sektsioonis saan märkida, kuidas katuvuste gruppe grupeeritakse. Sellest hüpikust ma näen erinevaid valikuid. Valime meie Group Headers Only ning sektsioonis Include veendun, et kõik oleksid valitud. Seejärel klikin nupul Write Report. Kuvatakse palett Saved Viewpoints ning selle all on üks alamkataloog MEP versus Sprinkler. Kui ma teen selle ristist lahti, siis näen, et mul on siin kokku vastav arv kokkulangevusi. Klikkides nüüd konkreetsel vaatepunktil, saan ma nüüd läbi vaatepunktide salvestuse liikuda kokkulangevuse juurde ja endiselt kasutada ka pööramist, et vaadata seda lähemalt, kus see probleem on ja milline see on. Vaatepunktide üleosas on nupp Reset Appearance. Klikkides sellel, naasen ma endisesse vaatesse. Ehkki tegemist on väga hea viisiga, kuidas vastuolusid hiljem uuesti vaadata, kokku võtta, siis kui neid juhtub olema sadu erinevaid, siis see mõjutab ka osaliselt Navisworks failiga töötamise kiirust, efektiivsust. Ehk siis rohke arvuline vaatepunktide arv on ka rohkelt ressursse kasutav. Meil on võimalik raport salvestada ka HTML või veebilehena.
selleks report format ning HTML. Kasutame vaikimisi sätteid, mida siis sellesse raportisse kaasame, ning klikime nupul Write Report. Saan seejärel valida näidisfailide kataloogi, kuhu siis vastava HTML-faili salvestan. Klikin Save. Peale salvestust ja liikudes vastavasse kataloogi, kuhu selle salvestuse tegin, näen ma HTML-faili ning lisaks ka alamkataloogi, mis on sama nimetusega, aga alakriips files. Kui ma klikin sellel HTML-lehel, siis avatakse nüüd raport minu arvutist, mis siis näitab kõiki toodud vastuolusid koos lisaandmetega. Väike pildike seal hulgas on juures. Ja ka kommentaarid. Tuleb siiski tähele panna, et selle faili formaadi kasutamisel tuleb alati kaasa panna ka vastav files kataloog, et see korrektselt töötaks. Tutvusime selles videos põgusalt Autodesk Navisworks vastuolude kontrolli töövahendiga Clash Detective, et seeläbi kontrollida kas siis minimaalset vahekaugust või otsest kokkulangevust erinevate komponentide objektide vahel. Lisaks vaatasime ka võimalusi, kuidas neid vastuolusid salvestada projekti mahtu või väljapoole, et nende juurde oleks lihtsam naasta või edastada see raport näiteks kolmandale osapoolele.